Caba di sali for di tratamento di presupuesto 2026 y esaki awe a haya un sosten den parlamento y ta resultado di un gobierno cu ta haciendo un trabou sirbiendo e pueblo aki. Locual cu a resona awe ta cu e gobierno aki ta responde na yamado cu e nos pensionadonan tin cu wordo sirbi. Y bo ta wak bek, pasobra e gobierno aki ta bay cu e sosten di presupuesto aki duna bek na pensionadonan. Locual cu si ta remarcabel ta e wega politiconan cu ta wordo hunga. No, bo ta ripara oposicion ta haci lo maximo y ta den nan derecho, no, pasobra oposicion t'ey pa opone, pero nos mester ta sincero cu otro si. Den momento cu bo ta vota contra un presupuesto cu ta bay duna bek den comunidad, cu ta bay inverti den nos comunidad, cu ta bay enfoca riba restaura confiansa den e clima di inversion, anto orinana bo realmente bo no por tin curason pa e pueblo aki. Pues awe nos ta culmina un reunion maratonico, pero nos ta culmine cu certeza cu 2026 ta bay ta un aña cu ta bay trece cambionan positivo pa pais Aruba.